Miss Gabriela Lipio. Please come in. Don Lawrence, kapo iti panangliklik iti checkpoint ti may isang rider na tini bakal pasan ti panakalang kingwana iti droga iti paseta ti barangay 52-A San Macho iti sila iti Lawag. Ti suspect nga samantala pulagat 5 nga taga barangay Albarding Las Ilocos sa Norte iti nakemeg akalpasan iti panakalang kingwana tukpat nga paket iti may pagrup nga droga abay iti white nga checkpoint iti nakamat ang lugar. Duapay nga glass shooter iti naalakin na kuana iti mismong inspeksyon ti PNP iti motosiklo na nga at ngayon sir na itiretoy nga inapanaga-travel. Investigasyon iti PNP di yung kanang iti PNP ket naka-standby iti Lawag Sarat Pidig Sosna Road nasakop ti barangay San Macho Lawag City nga napanag-jackpot ngayon dito madlaw da nga iti lalaki ket liklikan na iti checkpoint. Dupo diretoy sinita iti panakabagi iti PNP nga po iti panaglabsing ti RA 11235 yung Motorcycle Crime Prevention Act. Ikinatanga ka nito invite iti police inspection na iti driver's license na ngayon awan dati maipagita dati na nakamag ng suspect yung iding to open na dati compartment iti motosiklo na halang na iti ORCR na kita nakita in plain view dahil kami di pulisya nga dahil iti glass shooter iti nakamat ng lugar nga nakabil iti compartment na. Gapo dahil ito na nai-wifi dati inspection kita nakita pa dati pero dati may sapay nga igam ito nag-amismo pero ito compartment na kitidin da amwen dano dati permit to carry firearm dati nakamatatang suspected awanti na maipakita. Gabuda na ito nayeg iti kwarpo di pulisya babayan iti panang witness iti barangay officials iti barangay San Macho iti Silawaga para parang kalatoy inventaryo at iti nakonpiskar nga items iti unag mismo iti motosiklo iti nakamatatang suspect may basar iti inventory iti PNP na alaking kwa iti may isang black wallet na naglaon tupat na pidaso iti may pawarok nga pakete iti Cebu nga agdagsen iti 5 grams kraman iti may isang glass shooter nga may pawarok nga daan kiras iti Cebu. Tupulo ito patpay nga pidaso iti plastic sachet ken kastamit ken ti personal money nga 1,500 pesos. Iti sling bag iti suspect nalaking kwa iti masang frame ang lugar receiver iti anon nga caliber iti airsoft gun. May isang slide upper receiver ti anon caliber ti airsoft gun masaping improvise sa barrel assembly nga sampay masilong caliber ti paltog may isang barrel iti anong caliber ti airsoft gun ken masaping empty magazine ti airsoft gun ken ti live ammunition ti caliber 9mm iti data kanito naalapikin ko na iti may isang small weighing scale may isang disposable weight may isang stainless scissor, may isang iti cellphone, kung kastamit iti helmet, agraman, iti dakter ang gloss shooter, nga natawid at dante may power kung rasyo iti Cebu. Kinumbiskar pa iti PNP, iti motosiklo, iti strike ng tamperan, iti plaka na. Aga po dito naman, nga iti droga nga 5 grams, kaya dante standard price, mamamag iti 34,000 pesos. Kaso, nga po ang labsing, iti RA 165 ken RA 1871 di mapila iti nakamang suspect kaputi panigot at droga kastamit tigam by iti checkpoint iti police iti mismong barangay San Macho iti Sirat iti Lawaga. Iti sabaling nga bangir na pasamakmet iti self-vehicular traffic accident iti Ilocos Norte Agro Road masakop ti barangay 10 makayapiyap ban na Ilocos Norte. Ti motosiklo ng intorong tagna ti agtuan 24 ang lalaki
manipot ti Barangay San Marcos sa Banelocos Norte iti nagsagaba iti sugat kalpasan iti panakulos kontrol na ay gana nga dong parna dati barikada ken kasan soldar iti kalsada nagsagaba iti sugat iti mga pasitsibagi iti biktima ngayon taray isunay iti aresyo asakbay pa transfer iti Marcos dinga sa District Hospital Mimpin Musay abay iti sangkot na iti nakamat nga hospital. Sigon ti PNP nagsagaba iti nakarang sugat ti biktima kukuhanan pa lang kasi panaysad ng rason iti inay pupusay. Nagpalagip ti PNP ba na nga masabulit iti mga anak iti balagban maneho ng runa disorsterati ken gastangat yung panagusar iti protective helmet para pelang kasi panagpusar iti ulo in kaso lang ang iti masamak na disgrasya iti panagmaneho. Dahil sila pasamak na tayo sa iti 24 oras iti intero nga probinsya ti Ilocos Norte. Idol Dennis Alikio, Tatak, Aramen.